Чияр бихьиназдехун пикру буссине гьабизе хӀарамабги бугелъул, гьаб нилъер рабитӀаялде къец балеб буго, руччабаз рабитӀа гьабизе бегьулищила. Руччабаз чияр бихьиназе рабитӀа гьабизе бегьуларо хавду. Гьанже цин тӀоцебе рабитӀа сунда абулеб лъазе ккола чиясдаха. Определение лъачӀунани, гъолъул магӀнаги бичӀчӀичӀунани, хӀукмуги битӀуларо. Суалалъе жавабги лъугьунаро. РабитӀа абулелъун бугеб жо чияр бихьинаде рабитӀа гьаби гуро. РабитӀа абулелъун бугеб жо буго, Аллагь мурад бугел, Аллагь лъалел гӀарифунал, Аллагьасул жиндилъго бугелъун бугеб сифат, гӀирфаналъул гӀелму, Аллагьасул гьидаят, Аллагьасул диналъул бичӀчӀи, лъай, магӀна, асрарал, хӀикматал, цинги жиндирго Аллагьасе вокьулел, Аллагьасе гӀагарлъаралъунги гӀарифуназулъ, вализабазулъ ругел цӀикӀкӀарасел сипатал. Бищун Аллагь лъаялъул нур, Аллагь лъаялъул сипатал, Аллагьасул гьидаят Аллагьасде гӀагарав чиясул цӀикӀкӀун рукӀуна. Нилъер цинги диниял гӀадамазул бищун Аллагьасе гӀагарал чагӀи ккола ил гӀарифунал, хадув авлияал, хадув ал-гӀуламаур раббаниюнал, хадув загьиру шаригӀаталъул гӀуламаал, хадув муъминзаби, гӀаммаб халкъ. Гьеб Аллагьасдехун щвараб Аллагьасул гьидаяталъул нур жиндир рекӀелъе бачӀаралъун вугев чиясул рекӀелъан доб Аллагьасул гьидаяталъул нур жиндиего тӀалаб гьабун пикруялда чӀей, Аллагьасул нуралъухъ балагьун чӀеялда абула рабитӀа, чияр бихьиназул хиял гьабиялда гуро. Аллагьасул гьидаяталъул нур тӀоцебе кьола Аллагьас жиндир аварагасе. МухӀаммад аварагасда жаниб лъун буго Аллагьас кинаниги гӀаламалъего гӀураб Аллагьасул гьидаяталъул рахӀмат. Гьидаяталъул нур, Аллагьасул рахӀмат нилъер аварагасда жаниб лъураб буго. «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин». Къуръаналда абулеб буго, рахӀматалъего, ай Аллагь тун нахъиябщинаб жоялъе мун рахӀматлъун витӀарав вуго, МухӀаммад авараг. «Ин кунтум тухӀиббуналлагьа, фаттабигӀуни». Дуца абейила, авараг, Аллагьасе нуж рокьизе бокьун батани, дун вокьун дида нахърилълъа. Авараг вокьизе шартӀлъун буго, Аллагь вокьизе кканани. Авараг вокьизе кканани, авараг лъазе ккола. Аварагасулъ бугеб Аллагьасул гьидаяталъул нур бихьизе ккола, лъазе ккола. Гьеб цевеса ватӀалъизе гьукъун ракӀалда, круглосуточно, даимго, аварагасда нахърилълъун иттибагӀ гьабун, аварагасулго пикру гьабун, хиял гьабун, сухӀбат гьабун, магӀият цӀунун, гьев Аллагьас аварагасул рекӀелъ бугеб гьидаяталъул нур тӀалаб гьабун цере чӀезе ккола. Гьедин щвараб буго асхӀабзабазе сухӀбаталъул нур. ЦохӀо нухалъ аварагасде иманги лъун, аварагун данделъараб цохӀо лахӀзаталда жанив сахӀабияв лъугьунаан. СахӀабияв абулевлъун вугев чи ккола, гӀелмуялъул бищун тӀасияб даража, ижтигьадалъул даража жинде бугев чи. ЦохӀо нухалъ авараг вихьун дандчӀвараб лахӀзаталъ гьеб макъамалде щолаан. Цинги гьел аварагасул букӀараб доб Аллагьас кьолалъун бугеб доб гьидаяталъул нур аварагасул ирсилазулъан, вализабазулъан, муршидзабаздасан, гӀалимзабаздасан муъминзабазда жанибе битӀанхъулеб линия ккола гьеб. Жакъа нилъер рокъобе токалъул канлъи, гъоба ГЭСалдасан линияги цӀан бачӀунеб гӀадин, нилъер рекӀелъ бугелъун бугеб иман, Аллагьасул гьидаят, рахӀмат, Аллагьасулъ бугеб доб гьидаяталъул нур нилъер аварагасдасан, аварагасул ирсилаздасан, гӀалимзабаздасан нилъер рекӀелъе бачӀараб буго. Гьадаб линия, цинги дов аварагасда иттибагӀ гьабун нахърилълъун, досул ирсилаздалъун гьарун, доб Аллагьасул гьидаяталъул нур нилъего тӀалаб гьабун, гьеб пикруялда чӀеялда абула рабитӀа, чияр бихьиназде, цинги элги цере чӀезарун, эзул пикру-хиялги гьарун, асул чӀужугӀаги дун йикӀараани ахӀи гуро.